Gwelet 'vez memestra pa vez keñveriet Breizh gant broioù all hag a zo un tammig memestra dre Europa, bon gwir eo aet kalz war-gil ar yezh. Pa vez keñveriet da skouer gant Katalonia pe pe zoken Bro-Gembre evit abegoù politikel hein, se zo se zo bet displeget mat-tre gant Rozenn Milin da skouer. Met bez zo traoù all e-lec'h ma Breizh 'benn ar fin a zo Heverk divoutin da vat, kemeromp tout ar pezh a zo muzik ha dañsoù, ar festoù-noz. Ar festoù-noz hag a zo bet lakaet e glad an denelezh bremañ hein, dibaoe 2012. Bet a-wechoù zo Bretoned hag a zo prederiet o lâr ah ya bez' zo nebeutoc'h a dud yaouank 'barzh ar festoù-noz pe n'eus n'eus ket kement a strollajoù nevez hag all. Met memestra dibaoe ar bloavezhioù 50 ha dreist-holl diwar ar bloavezhioù 70 zo bet atav memestra kalz tud yaouank, kalz festoù-noz a vez aozet a vez aozet un tammig e pep lec'h e Breizh. Hag se 'vez ket kavet e lec'h all, n'eus ket gouelioù n'arfen ket hengounel peogwir n'int ket modern penn-da-benn eo ar fest-noz hein, n'eus met diazezet war hor sevenadur ha ne vez ket kavet e lec'h all. Ba se zo dreistordinal hag se zo ur binvidigezh. Ar Vretoned n'int ket re ret emskiant eus tout-se, met zoken e e e Euskadi, e Bro-Gembre, Galisia, lec'h ma'z eo ur sevenadur yac'h ha pinvidik ha kreñv. Hag ofisiel. Hag ofisiel. N'eus ket un dra bennak 'vel ar festoù-noz. Ha koulskoude zo zo arzourien, kanerien, dañsoù hag all. Setu ya, war tachennoù zo memestra, Breizh a zo hevert hag ne ya ket war ne ya ket da get. Peogwir bez' zo atav tud yaouank nevez o krouiñ strollajoù, o reiñ ur stumm nevez d'ar c'hanaouennoù, d'an dañsoù, da ya setu birvilh a zo.